Үтүө күнүн эпиргэ Саха сири информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин бүгүҥҥү биэригэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Маамыкаан түөлбэтигэр газ ситимин тардыытын үлэтэ аны сайыҥҥаттан саҕаланыаҕа. Өрөспүүбүлүкэҕэ сэллик ыарыыны утарар ыйынньык иитинэн Бүлүү улууһугар семинар ыытыллар. Сунтаарга ааттаах-суоллаах спортсменнара Александр Сидоров уонна Лидия Андреева үтүө ааттарынан үс күннээх улахан турнир буолла. Кыһыҥҥы өрүс суола сабыллыаҕыттан сайыҥҥы навигацияҕа диэри Өлүөнэ өрүһүнэн күн ахсын отучча хивустар, тайфуннар сылдьыахтара. Дьону таһыы киин куоракка 204 оройуон Намыв станциятыттан Аллараа Бэстээххэ диэри тэриллиэ. Бу туһунан Саха Республикатын транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Саантар буоллахха ааспыт сыл күһүнүгэр Намыв станциятыгар саҥа көһүтэр пуун арыллыбыта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Маамыкаан түөлбэтигэр уонтан тахса сыллааҕыта элбэх оҕолоохторго дьиэ тутталларыгар анаан учаастактары түҥэтэннэр, ыаллар дьиэлэрин туттан саҕалаабыттара. Ол эрэн бу сыллар усталарыгар Маамыкааҥҥа гаас ситимэ тардыллыбакка, олохтоохтор сыллата улуус, бырабыыталыстыба отчуоттарыгар гаастааһын боппуруоһун күүскэ туруорсан кэллилэр. Бу кыһалҕа оннуттан хамсаан, үбүлээһин боппуруоһа быһаарыллан, гаас ситимин тардыытын үлэтэ Аны сайыҥҥыттан саҕаланыаҕын туһунан улуус уонна Майа сэлиэнньэтин салалталара Маамыкаан түөлбэ олохтоохторугар иһитиннэрдилэр. Хас да сыл буолла туруорсубуппут бу Маамыкааҥҥа газ киириитин. Ону туруорсаннар бу Сахатранснефтегаз Алексей Засимович Колодезников салайааччылаах тэрилтэни кытта ыкса үлэни ыыта сылдьабыт. Бу манна вопрос буолар холобура газ киирэр буоллаҕына били пустой уһайбалаах дьиэлэргэ киириэх охтаах ол курдук биһиги кварталы, хаҥа кварталы дьиэнэн толоруохтаахпыт диэн сыллаах-соруктаах бу дьоннорго өйдөтүү үлэтин ыыттыбыт, оннуттан көрдөһүү да бэрээдэгинэн эттибит, информация тиэттибит. Ол курдук дьоннорбут утары бараллар, газ киириэ диэн күүстээх эрэллээхтэр. Саха сирин онкологтара уһулуччулаах онколог-хирург Татьяна Мигалкина уһун сылыгарнаммыт эргиэннэр карларнааҕы конференцияҕа муһуннулар. Тэрээһин программатыгар кутталлаах искэн эпэрээссийэтигэр маастар-кылаас, терапияҕа, аныгы сыһыаны уонна ыарахан случайдаах эмтээһин түмүгүн торумнааһын киирдэ. Очно форматка 120 быраас, устудьуоннар уонна преподавателлэр кыттыыны ылаллар. Конференция икки хайысханнан ыытыллар хирургическай орооһу уонна медикаментознай эмтээһин. Ыҥырыылаах ыалдьытынан Москуба ыстааты таһынан сүрүн онколога Игорь Харьков буолла. Манна конференциялар манна уже бу биһиги онкологическай центрбытыгар уже сотору-сотору буолаллар. Уонна бу живая хирургия диэн биһиги залга олороммут экраҥҥа операционнай көрөбүт. Үс операционнай бүгүн көрө олоробут. Уонна баҕарар дьоннор ссылканан киирэннэр холбоноллор, боппуруостарын биэриэхтэрин сөп. Уонна холобура бу барыта манна биһиэхэ оҥоһуллар операциялар, исследованиелар. Кириэс Халдьаайыгар укка өттүгэр амбулатория туспа этэ, ону кэнники 1975 сылга тутуллубут тутууга көһөрбүттэрэ. Балыыһа биэс койка миэстэлээх, 19 үлэһиттээх амбулатория өттүгэр терапевт, лаборатория, кушер, стоматолог, процедурнай уонна оҕо кабинеттэрэ үлэлииллэр. Көрүдүөр уһун синньигэс буолан ыарахан ыарыһахтары наһыылканнан киллэрэр олус уустуктардаах. Кыһынын температура 12-15, онтон тымныы хосторго тоҕуһу көрдөрөр. Эргиччи ититэри холбонон олороллор. Кириэс Халдьаайы сылга икки төгүл киин Хаандыгаттан уонна Дьокуускай куораттан сырыыта суох хаайтарар. Сайынын суол аһылыннар даҕаны аҥардас моторканан айан баар буолан ыарыһахтары таһар условия хайа да өттүнэн кыаллыбат турукка киирэр түгэннээх. Быйыл биһи нэһилиэкпитигэр саҥа балыыһа тутуута былааҥҥа киирдэ. Нэһилиэнньэбит ахсаана 1300 киһи. Ону тэҥэ икки сэлиэнньэ фельдшерско-акушерскай пууннарын кытта үлэлэһэбит. Билиҥҥи балыыһабыт 359 квадратнай метрэлээх. Онон саҥа тутуллар балыыһабыт киэҥ-куоҥ, улахан, сырдык, сылаас. Ону тэҥэ бу балыыһабытыттан кыра буолбатын диэн туруорсабыт. Республикаҕа сэллик ыарыыны утарар ыйынньык тэрээһиннэри салҕанар Бүлүү улууһугар бу иитинэн киин балыыһа, оҕо балыыһата уонна сэллиги утарар диспансер үлэһиттэрэ буолан семинар ыыттылар. Манна уһуйаан, оскуола тэрилтэлэригэр медик идэлээх үлэһиттэр кыттыыны ыллылар. Семинар иммунодиагностика уонна специфическая профилактика диэн тиэмэҕэ туһуланна. Бу быйылгы сылга кыра инфицированность үрдээһин баар эптиэ. Ол аата ким эрэ улахан дьонтон сысталлар оҕолор инфекцияҕа. Онон буоллаҕына ким эрэ ол флюорографы түспэккэ сылдьар киһи баар буолуон сөп эпти. Кэлии бары элбэх буоллаҕа дии манна ону туох да гарантията суох. Только итиннэ балыыһа начеку буолуохтаах эптэ. Ити биһиэхэ холобура флюорограф баар, иммунодиагностика оҥоробут биһи хаас маассабай ыытыллар. Күһүн буоллаҕына уже группа риска диэннэргэ ыытабыт онно доруобуйаларын туругунан уонна социальнай эмиэ факторынан көрөбүт. Кулун-Тарайга профессиональнай психологическай көмөнү бу иһигэр госпиталь хайысхатынан 1073 кэриҥэ анал байыаннай дьиэ кытыылаахтар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрэ ыллар. 1073 кэриҥэ бөлөҕүн онно тус консультация ыытылынна, үлэ Саха сиригэр уонна Ростов-на-Дону куоракка ыытыллар. Сүрүн кииҥҥэ уонна салааларга байыастар дьиэ кэргэттэригэр чугас дьонун сүтэрбиттээхтэргэ тус уонна бөлөҕүнэн дьарыктары оҥороллор. Онтон киин исписэлиистэрэ кэмиттэн кэмигэр үөрэҕи ааһаллар. Дьокуускайдааҕы байыаннай комиссариат ыҥырыытынан психологическай киин специалистара үлэһиттэргэ анаан уопуту атастаһар сырдатыы үлэтин ыыттылар. Бу үлэ улахан суолтатынан буолар психологическай өйөбүл дириҥ өйдөбүлүн тарҕатыы, үлэ түмүгэр салгыы ыытыллар үлэни ситимнээһин, сибээһи быспакка биир кэлин үлэни өйөөһүн сорудаҕа турда. Аан дойдуга тыйаатыр күнүнэн Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэлиир күндү биир дойдулаахтарым. Саха Республикатын салалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан аан дойдуга тыйаатыр күнүн истиҥник эҕэрдэлиибин. Театральнай искусствоны чахчы бүтүн норуот таптыыр биһиги республикабыт Россия биир чаҕылхай театральнай регионынан ааҕыллар. Бу бэлиэ күн республика театральнай уопсастыбатыгар тыйаатыр бэтэрээннэригэр махтанабыт, бука барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри, этэҥҥэ буолууну, дьолу-соргуну баҕарабын. Култуура сылынна култуура күнниитинэн Үөһээ Бүлүүтэ киин библиотека Олох кэрэ диэн бырайыагар улуус дьоһуннаах, талааннаах олох муудараһын илдьэ сылдьар култуура бэтэрээннэрин кытары көрсүһүүнү тэрийдэ. Убаастыыр, ытыктыыр култуура бэтэрээннэрин кытары көрсөн истиҥ кэпсэтии буолла. Үлэлиир эйгэлэрин хайдах талбыттарын, өрө тахсыыларын, тус олохторун туһунан көрсүһүүгэ кэлбит дьон сэргии иһиттилэр. Бу дьоммут биһиги культура үлэһиттэригэр сүрдээх улахан сүдү холобур буолаллар. Кинилэр Үөһээ Бүлүү улууһун уонна бүтүн республика культуратын сайдыытыгар улахан өҥөнү оҥорбут дьоннор. Онтон бу тэрээһиммит сыала-соруга диэн Кинилэри кытта кэпсэтэн, ипсэтэн, санааларын истэн, опыттарын үллэстэн, видеоҕа, архыыпка хатаан, кэлэр кэнчээри кэскиллэрбитигэр холобур буола, өй, өй-санаа, өйдөбүл буола хааларын туһугар биһи бу тэрээһини ыыттыбыт. Тоҕус ыалдьыт историятын кэпсээтэ. Кинилэр бары култуура үтүөлээх үлэһиттэрэ, туйгуннара, нэһилиэк уонна улуус бочуоттаах олохтоохторо. Тубарта культура үлэһитэ буоллаам дии. Музыкальнай школаҕа биэһин икки сыл үлэлээбитим. Онон отуртааҕыта уурайтым чэ хөп буоллум достаточно диэн. Эдэрдэргэ суолу арыйабын диэн темаҕа. Онон ол үйэм тухары музыкальнай школа учууталынан үлэлээн тиэн кэлтим. А так буоллаҕына побочнай дьарыгым вот эти ырыа Уонна народнай театрга сылдьыбытым, дьүөгэ түмсүүгэ сылдьабын, чэ огурдук. Бокуой уох курдук. Бүгүҥҥү ыалдьыттар урукку кэм усулуобуйатыгар хайдахтаах курдук улахан дабайыылары ситиспиттэрэ, үрдүк сыанаттан сулус буолан сырдаабыттара билигин үлэлии-хамсыы сылдьар култуура үлэһиттэригэр улахан холобур буолар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Петр Вакумов аатынан Горнайда киин библиотекаҕа Макар Макарович Яковлев үс кинигэлэри сүрэхтэннилэр. Кинигэлэр тустарынан кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, Селестия уонна бэлиитикэ эридьиэстэрэ диэн эссе кинигэтигэр автор Макар Макарович олоҕун кэрдиистэрин чэпчэкитэ суох оҕо сааһыттан саҕалаан институтка үөрэммит сылларын, олоҕун устатын тухары араас дуоһунастарга, былаас араас салааларыгар кырдьык туһугар Элбэх сыллаах сыралаах үлэтин дойду республика таһымнарыгар следствиеҕэ уонна улахан бэлиитикэҕэ кырдьыгы туруулаһар. туруулаһыытын туһунан суруйар. Судаарыстыба уонна преступность хомуурунньука автор наука сурунаалларыгар бэчээттэммит судаарыстыба уонна буруй оҥоруу хардарыта дьайыыларын сырдатар ыстатыйалара киирбиттэр. Герой, который рядом кинигэ Макар Макарович Сеня үһүс класс үөрэнээччитэ Эрсан Лазарев суруйбут. Кини эһэтэ олоҕун кэрдиистэрэ, онон Эрсааҥҥа эһэтэ куруук холобур буоларын элбэххэ үөрэтэрин, кининэн киэн туттарын туһунан оҕо хараҕынан суруйар. Бу курдук Макар Макарович чалҕай олоҕун аммыт үлэтигэр үрдүк эппиэтинэстээх сыһыана кырдьыгы эрэ тутуһуута, сокуоннар уонна бэрээдэги харыстааһыҥҥа өр сыллаах эҥкилэ суох үлэтэ холобур буолар. Үрдээх ааҕаллар эбит, айардарга уже бүппүт диэбиттэрэ, эбии кинигэ таҕал диэбиттэрэ. Ол холобура мин онтон наһаа үөрэбин уонна бу төрөөбүт дойдубар Бэрдьиэстээххэ кэлэммин кинигэм презентацията буолла. Элбэх баҕа кэлбит. Мин оонньуу күлэ этээччибин. Холобура устудьуоннарбар элбэх устудьуон баар буолла үчүгэйдик ыллыыбын диэн, аҕыйах устудьуон баар буолла мөлтөхтүк ыллыыбын диэн. Онон бүгүн наһаа элбэх киһи кэлбиттэн үөрэн, туох да үчүгэй үс чаастаах көрсүһүү билэмэтэ биллибэккэ ааста. Дьокуускайда музыкальнай колледжка оҕолорго аналлаах дьүрүһүү хомуһум диэн республикатааҕы конкурс ыытыллар. Түһүлгэ араас улуустан кэлбит оҕолортон аҕуһун чүөрнээччитэ биирдиилээн хомуһу тыаһатта уонна түор дөмпөлөх хомуска оонньоото. Ол иһигэр хоту улуустартан Дьааҥыттан, Суйаанаттан уонна Соҕуруу оройуоннартан Мирнэйтэн мустубуттар. Онтон дьүрүһүү хомуһум конкурс 2016 сыллаахтан ыытыллар уонна Николай Шишигин сырдык аатыгар ананар. Оҕолор манна хомуска оонньоон саха төрүт үгэһин, култууратын билэллэр, эттэригэр-хааннарыгар иҥэринэллэр. Биһиги Дьүрүһүй хомуһум диэн конкурспут төрүт буолбут ньымаларга олоҕурар. Ол эбэтэр оттон үгэс сыйатардыы, ырыалаахтардыы, бэйбэрэ, күөрэгэйдэтии хаастаты уонна да атын приемнары туттан, ону таһынан быйыл үһүс бөлөххө улахан оҕолорго иккис айымньыны толорор диэн кыра уларытыы киллэрдибит. Ол эбэтэр иккис айымньыларын аныгылыы истиили да тутуһан хомустуохтарын сөп, бэйэлэрин киллэрбит суолларын даҕаны, буочардарын даҕаны көрдөрөллөрүгэр табыгастаах буоллун диэммит оннугу киллэрдибит улахан оҕолорго. Ааспыт кэмнэргэ тоҕуһуон сылларга Сунтаарга кикбоксинг диэн спорт көрүҥэ уутуйан сайда сылдьыбыта. Ону саҕалаабыт киһи Арассыыйа түүлээх тренера, энтузиаст Анатолий Афанасьев иитиллээччилэрэ аан дойду рингэлэригэр кикбоксиҥҥа уонна боксаҕа хастыы да төгүл чемпионаабыттара. Тренер уоҥҥа Уоҥҥа ааттаах-суоллаах спортсменнар Александр Сидоров уонна Лидия Андреева үтүө ааттарынан үс күннээх улахан турнирга Бүлүү бөлөх улуустарыттан хэттуонтан тахса оҕо күрэхтэһэ сылдьар. Оҕолор таһымнара боксаҕа үрдээбит уопсайынан барыта биллии бөҕө буолбут. Барытын курдук та билигин аараннык үчүгэй, төнүр балар билүүлэр үчүгэйдэр. Уруккуларын курдуктар. Биһиги да оҕолорбут сорохторо хаалсыбаттар. Үчүгэй үчүгэй кыахтаах оҕолору көрөн ата республикаҕа Дальний Востокка гына ыталыахтарын эп буолла. Күнүскү хонуммут итинник аныгыскы пииргэ көрсүөххэ диэри.